тӀаккха эфире я «Кхоанен уйлаш» яха программа. Тахан оаха дувцаргда наьна меттах лаьца, из хьал мишта латт вай мехка. Цох лаьца къамаьл дувца тахан тха студе венав Ӏилма-тохкама института редактор вола Новкъостий Хаваж. Хаваж, марша воагӀалва. Марша воагӀалва, Таши. Хаваж, хьалхара хаттар хургдар са, наьна метта хьал мишта латт вай мехка аргдар? Наьна метта хьал, бакъдар аьлча, дика дац. Кхы сел чӀоагӀа талха дац, хьалха хиннача тайпара талха дац, кхы, бакъдар аьлча, дика дац, дукха эшараш да, дукха вай цатоамаш да, дукха хӀама да, метта хьал. ХӀана аьлча, вай мел дӀадувце, мотт кӀезига бувц вай цига. ТӀаккха вай Конституце тӀа латташ-м дар из, гӀалгӀай мотт паччахьалкхен мотт ба аьнна. Более цу делопроизводство оал цох, из гӀалгӀай меттала яц. Цул совгӀа ишколе, вай мел дӀадувце, еррига предметаш эрсий меттала, вешта телефонаш, интернет, телевизор, дувца дезаш мичад, цу хӀамо дика кӀалбутт гӀалгӀай мотт тахан латтача цу хьало. Цхьабакъда, сел хила йиш йолча тайпара мо дац, сога хаьттача. Хаваж, телефон, из дукхагӀа заман хувцамашка хьежжа кердара жугӀа долх вайна. Из белгалдар-кх хьай къамаьлагахь. ТӀаккха зӀамига бераш а дукхагӀа телефонашка дагӀа, телевизорга хьежа. ГӀалгӀай меттала тахан фаьлгаш а, кхыдар а, цох таржам даь, уж болх моттигаш еча а, бакъахьа хетар хьона, Хаваж? ЧӀоагӀа дика хургдар, уж да, мультфильмаш, цу уж берашта хьежаш, бераш хьежаш дола хӀама гӀалгӀай меттала хилча, дукха цох новкъостал хургдар аьнна хет сона, хӀана аьлча вай мел дӀадувце, бер, да, зӀамига долча хана бераш бувцаш бола мотт аттагӀа Ӏомабу, цул совгӀа массане Ӏилманхоша хьаяхаш да, ший метта Ӏомаде волавенна, Ӏилма Ӏомаде волавенна саг гаьнагӀа воал, гаьнагӀа воал, Ӏилманца гаьна воал, аьле воалаш да. Цудухьа чӀоагӀа дика хургдар, къаьстта дика хургдар дувцаш дола къамаьлаш, да, мультфильмаш дале, кинош дале, е вешта просто Ӏохайна цхьа саго бувцаш фаьлг бале, е дешаш, йоазонхоша шоай уж дешаш хӀанз, БӀархой Ӏабдул-Хьамида ший стихаш ешаш хилча, массане чӀоагӀа дика хеташ ладувгӀ цунга. ЧӀоагӀа дика хет. Из дӀа а хайна, да, иштта книжка тӀара Ӏоешаш мо хилац из саго ше ешаш хилча. Ховш саго ешаш хилча, ше Ӏомача даьззад ховш ешаш хилча, хӀаьта дика хургдар. Байташ хьоахаеркъа, тӀаккха цу берий бешамашка, ишколашка йоазонхой а, меттаца безам совбоаккхаш, наьна метта хьехархой а, уж дукха дӀа-хьа ухаш хилча, тӀаккха къаьстта цар байташ ешаш хилча, зӀамига долаш а, цу берий безам совбу аьнна хет хьона. ХӀанз сел а журнал да-кх вайна, цо новкъостал ду-кх, моллагӀа язде безам бола бер а, ший начал совдаккха аьттув дола моттигаш я-кх уж, из хьоахаде вайна. Цхьацца шу хьалха вай республике яр гӀалгӀай метта центр яр. Из центр йолча хана аз болх баьб цу чу, оаха, уж, фу дар аьлча, вай ишколашкара къаьстача, да, Джейрахский районе, Буро тӀара гӀалгӀай бераш дагӀача цигачара ишколашка, тӀаккха Олка, Мужеш, Галашка, цига иштта Ӏодоладале, Алхасте, ГӀажарта, Бердюрта, Арште, иштта из дай, цул тӀехьагӀа да Инаркъе, Вежарий юрт яхача цигача гаьна яь юрташца, цигачара бераш хьагулдаь, эггара оаха гулдераш дукхагӀча даькъе хьалхарча, йиълагӀча классе багӀаш бар. Цига денна хьо дӀавахача, из цӀа хьалдиза доккхагӀа бераш хулар. Цига оаха дер фу дар, оаха цигача вӀашагӀтохар йоазонхой, вай поэташ, къаьстта дӀа а биге, уж дӀа а биге, тӀаккха тхо доагӀа долга ха а ховш, кӀалхарча цу хьехархоша цу берашка дӀабоагӀа болча агӀар поэтий байташ Ӏомаяйтар, е деша Ӏомабора. ТӀаккха цига декхар фу дар оаха хӀанз оттадеш хинна декхар берашта хьалхашка. Хьай безам бале байт еца, хьай безам бале фаьлг бувца, хьай безам бале хьай цӀагӀара дар дувца, хьайгӀа дувца, хьай ишколагӀа дувца, хьай хьехарчох дувца, бе дац хьона, только гӀалгӀай меттала дувца, из де долаш. Из къамаьл Ӏаламате дукха бераш хулар, из къамаьл деш хулар, из Ӏомадеш хулар, цул совгӀа бераш чӀоагӀа из интерес йолаш дӀаэцар йоазонхой, уж, Дала къахетам болба вай байначарех массарех, къаьстта чӀоагӀа бераш чӀоагӀа дукха везар Гаги, Гирихан, Хамхой Ваха, уж, дукха кхыбараш, кхыбараш дукха ухар тхоца из де долаш. Сога хаьттача, сона хет цу хӀамах вай республике, вай гӀалгӀай метта, вай культуран дика гӀо хилар аьнна хет сона. Из центр дӀаяьккхачул тӀехьагӀа дикка цхьан-шин шера дӀа ишколе ваха, кхыча гӀулакха ваха, бӀарг мел гуча, цу бераш хьадувхаш, вал ца довзачар воти юха маца доагӀаш, маца боагӀа оаха кхы Ӏомаяьй, байташ Ӏомаяьй, цу кхыдар дувца безам бар яхаш, къамаьлаш из дора. Оаха царна цхьацца берий ловзаргаш телар, цул совгӀа хӀанз тӀехьа доладеннадар тхо кӀезига. Цар безам тӀагӀолла хӀама да-кх из. Книжкаш, гӀалгӀай меттала яздаь, берашта яздаь книжкаш, уж доккхий доацаш, деза хургдоацаш уж книжкаш телар оаха царна. ТӀаккха шу тхо юха доагӀаш Ӏомаергья оаш аьлча, оаха цу ухт мел яр Ӏомаергья аьле, бераш из дора. Сога хаьттача, чӀоагӀа накъадоалар из. ХӀанз къамаьл дича, цхьацца болчар хьожаргда тхо, меттаоттаергья йоах из. Меттаоттае, сога хаьттача, дика хургдар аьнна хет сона, пайда баргбар аьнна хет сона. Хаваж, Ӏа белгал ма дарра, берий бешамашка а, ишколашка а гӀалгӀай мотт хьехаш ба-кх вай хьехархой. ТӀаккха царца дукха къамаьл хилча, цар белгал дукха даим гӀалгӀай мотт царна белгалбоахаргья, гӀалгӀай меттала дукха къамаьл царца даргья. ТӀаккха шийдар белгалдоаккхаш хилча, цар хьадувцачох дукхагӀа бӀаргагуш да-кх из цу садикашка дӀавахача, берий бешамашка дӀавахача гуш да-кх из хӀама, из гӀулакх чоалхане латтарг. Цар хьех дукха шоай берашца кхыбола метташ дувцаш хилча, тха а дика вӀаштӀехьадоал цӀи хьоахаду цар. Декхарийла бий да-нана цӀагӀа дукхагӀа гӀалгӀай мотт лебе? Ай, дера ба, дера ба, дукха чӀоагӀа. Эггара хьалха, эггара доккхагӀа декхар даь-наьна да. ХӀанз сийсара дӀа зерате вӀашагӀкхийтта тхо дагӀаш хьоадир из цигача, из де долаш. Сипсахьалт ва, молла ва цигача, Дзугаев Мухьмад яхаш, чӀоагӀа дика саг ва, чӀоагӀа дика имам ва из маьждиге. Цо аьлар йоах из, 20 шу да вай дина бохамаш хьехаш дола. Цкъа сона ха а ховш, цхьа да-нана дена дац, фу Ӏомадаьд са беро, фу Ӏомадаьд из де долаш. ЧӀоагӀа во латт вай хӀама. ГӀалгӀай мотт хаттац дас-нанас, ну, хоаттараш кӀезига ба. Из гӀалгӀай меттала ма дий, из урокаш гӀалгӀай меттала ма дий, дина бохамаш, из хаттац, фу Ӏомадаьд оаш хаттац, фу дувц оаш, кхоана кийча вий хьо хаттац, кхыйола урокаш хоатт. Цхьа хургда-кх из, е хала зама йий ер, цудухьа хетаргахьа, из гӀалгӀай меттаца гоамал йолаш ма хьал мишта ду цар из. Цхьацца дӀакхоачаш хургьяц цар, или вай дог лазачар дӀахьалхадаккха деза царна из. Из хатта, шоай бераш гӀалгӀай меттала мишта деш хьажа, накъадаргда шо, из дезаш да шо. Нагахьа санна аз хьалха а яхад из, гӀалгӀай мотт ца ховш укх дунен чу дукха къамаш даха, укх дунен чу дика къонахий дукха ба. Аз сога хаьттача, уж берригаш боллашехь, Дала вай гӀалгӀай къам хьа ма кхелладий, гӀалгӀай долаш хьа ма кхелладий вай Дала хьакхоллача хана. Цхьа децаре, цхьан тайпара укх дунен чу дезаш децаре кхолладеш дар вай. Цудухьа гӀалгӀай хӀама хьалоаттаде дезар сога хаьттача. Эггара хьалха из гӀалгӀай мотт ба хьалоаттабе безар. Хаваж, уж хувцамаш хургдолаш, тахан малагӀча хӀаман терко е еза вай? Тахан оаш къахьег цу наьна меттаца а, хӀаьта шун цхьанне болх боацаш, массане къаман юкъара болх ба-кх из, Хаваж. МалагӀа къахьегам бач, малагӀа хувцам хургбар вайна? Цхьа гӀазкхий да-кх дош, комплекс яхаш, дукха да из вӀашагӀдоалаш, дукха хӀама да цигача. ХӀанз вай тахан йолаш я институт я, университет я, цигача дика болхлой ба, хьехархой ба, гӀалгӀай мотт ховш ба, тохкаш ба, мел цхьацца болчар хабараш дувце, шоаш ца ховндаь дувц дукхагӀчар. Хьабаьхка, Даьла ший хьал, оаш институто, институто или университето, е болх ца беш мо хет тхо, ер ца деш мо хет аьнна, хьааьлча, дӀааргдар цаьрга из де долаш. Со цкъа шозза нийсвеннав, хьабаьхка, институте доллар ладийгӀача, Даьла ший, цу чу яздаьраш, интернете яздаьраш, Даьллахь, цу хайна дац тхона ер, иштта болх бой оаш, из да хайна дац аьле. Болх бу цар, из де долаш. Цига денна, вай мел дӀадувце, хьадувце, таро кӀезига я вай республике, кӀезига я таро. Цудухьа уж йоллашехь, кхы а сона тӀакхета дезар аьнна хетар фу дар, хӀанз вай чакхбоалача депутатал кандидаташка къамаьлаш даьд оаха, хьожаргда тхо аьннад цар. Цига денна хьакимашца къамаьлаш ду оаха, ховргда-кх фу хургда, Даьла воацачоа мича хов, рузкъа мичахьа доал. Мел дӀадувце, хьадувце, кхыча вай республикашка хӀанз, масала аьлча, селашкахьа кхо-йиъ этаж вӀашагӀдаьнна цӀенош да, йоазонхой союза шоай помещени. Хала латт, цхьабакъда помещенеш йоазонхошта помещени еннаяр новкъа дацар. Аз хӀана ях аьлча, цу из йоазонхой вӀашагӀкхета моттиг хилча, цигача Ӏоховур, литконсультант аьле оалар цох. Из Ӏоховича саг, да, дешархо воагӀе, къона йоазонхо воагӀе, поэт воагӀе, хьачувоагӀе, къамаьл дувце, саготал хьачувена из дича, гӀалгӀай меттала къамаьл дувцаш хилча, цо новкъостал дергда ма дий, мотт хьаллацар а дергда, мотт хьалоаттабар а дергда, мотт дӀабоаржабар а дергда, новкъостал дергда ма дий. Вай вӀашагӀ мел кхийттача, эрсий мотт бувц вай из дергдолаш. Юкъе вай кулгалхоша ба вай цу чу правительстве, цу чу болхлой ба, цхьайолча хана совещанеш гӀалгӀай меттала дӀакхухьаш бар, е кхыйола хӀама из деш бар, тӀаккха институте тхоай вӀаштӀехьа ма доалла гӀалгӀай меттала мероприятеш я хьечаш тхо. ТӀаккха белгалдаккха лов дар сона цхьа хӀама, укхаза Магасе я, берий беш я, хетаргахьа Катиева Фатима яхаш я цу чу из дергдолаш. Цо арадаьккха Ӏаламате чӀоагӀа дика книжка да из, книжка дийша, дийшад аз, цу тӀа кӀезига болх баьб аз. Ӏаламате дика книжка да из, детсадашта аьнна оттадаь книжка да из. Цу тӀа доацаш детсаде берашта дукха хӀама да цу тӀа, Ӏаламате дукха, дийца варгвоацаш дукха хӀама да цу тӀа накъадаргдолаш. Уж книжкаш вӀаштӀехьа ма доалла, дӀа-хьа дийкъа, берий бешамашка кхычахьа вайга дар масал хьал доацаш дукха къамаш да, хӀана аьлча вай мотт, гӀалгӀай мотт, паччахьалкхен ба аьнна хьаздаьнна, цхьан саго шоай мотт ма бувца ма чох вайга. Цхьан саго шоай меттала литература, книжка, кхыдар ма де ма чох вайга. Вай да тахан цхьан хана хетар доккха хӀама дергда, бокъо хьаелчарна. Бокъо хьа ма еннай вайна Ӏаьдало. Тахан хьадича бакъахьа дар-кх вай вӀаштӀехьа доаллар. Йоазонхой союза кулгалхочун гӀонча волаш ва-кх хьо. ТӀаккха къаьстта хьона тӀехьа тӀайоагӀача хана дукха белгалдар-кх Ӏа, чуваха фусам а, вӀашагӀкхетта моттиг а хиларга сатувсаш дар-кх Ӏа, дукха хьоахадаь хӀама. ТӀехьа тӀайоагӀача хана яхьаш оттае а, цу тайпа болх дӀакхахьа илнигат товш дий шо? Дала аьнна дале, из тхона из чуэ фусам тха вӀаштӀехьа йоалае, хетаргахьа, чӀоагӀа хувцаргба аьнна хет сона оахош тхоай болх. ХӀана, берригаш йоазонхой, тха вӀашагӀкхета саготла, тха вӀашагӀкхета дезаш хилча, да, ца кхетача, ца доаллаш долаш хилча, е цхьаннахьа библиотеке даха дезаш хилча, е кхычахьа нах болаш даха дезаш хилча, тха хьа вӀашагӀкхийттача, вай мел дӀадувце, хьадувце, чай оттае, кӀезига мерза хӀама оттае езаш хул, иштта долаш уж вӀаштӀехьа да. ТӀаккха массаза тхона мел из деча хана новкъостал ду тхона библиотекаш. ХӀаьта уж шоай болх болаш ма бий, шоай гӀулакхаш ма дий цар. Из да, укхазара вай Наьсархой библиотека, Сипсо-ГӀалара национальни библиотека чӀоагӀа гӀо ду вай йоазонхой союза да, цул совгӀа йоазонхошта да чӀоагӀа гӀо ду цар, вай мел дӀадувце, хьадувце цу вай къаман библиотеке, библиотечка молодого поэта яхаш, гӀалгӀай меттала книжкаш, поэташ книжкаш арадоах цар. Дукха дахац цар, хӀана аьлча дукха ахча дац, дукха таро яц, цхьабакъда библиотеке хьавена, вай керда йоазонхой яздеш болаш, цар творчество, цар кхолламца, из кхоллам бовза беза болча таро лу-кх цар. Из кхоллам бовза, керда цӀи йовза. ХӀанз цу нийса дагадоагӀа дийхад сона, вай цхьан йоазонхочо аьннад из, гӀалгӀа ва мишта аргда гӀалгӀай мотт ца ховчо. Вай мел дӀадувце, хьадувце, эггара хьалха хьа белгало хьона мотт харийкх. Ӏа хар хьалгӀаттар ше дерг, ше дерг, деррига меттаца дувзаденна ма дий. ДӀавахача Ӏийдика ювце, сайдика ювце, боккхийча нахага фу ала деза, зӀамагӀчунга фу ала деза, кхалнаха кхийча фу ала деза. Дукха ма дий цига чудоагӀаш. Из деррига ха дезаш ма дий. Программа чакхъяла гаргара ластайкх вайна. Мехкахошка мала кхайкарал дергдар? Кхайкарал аьлча, сай мехкахошка кхайкарал дилла сел иштта из вацар, цхьабакъда сай доагӀача даькъе, сай вӀаштӀехьа даьлча, аргдар аз, мухулла шоай бераш, боккхагӀчарга аргдар аз, шоай бераш гӀалгӀай мотт Ӏомабой хьажа, гӀалгӀай гӀулакх леладой хьажа, царна бахача шоай ала дезар, дита дезар хой хьажа, тезета вахача фу ала деза, дикан монта вахача фу ала деза, дӀа боккхий нах вӀашагӀкхийтача фу ала деза, маьждиге дӀачуваьлча фу ала деза, ишколе вахача фу ала деза, дукха ма доагӀий цига. Ӏа хар хьалгӀаттар. ВоккхагӀчунга фу ала деза, зӀамагӀчунга фу ала деза. Уж хӀамаш дукхагӀа дас-нанас Ӏомадорий. Аз яхача, дӀа, вай мел дӀадувце, хьадувце, аз массаза оалаш да, из кагийча нахаца къамаьл деча. Аз яхачунга ла ца дугӀаш, шоай даьга дӀа а хаьтте, даьга дагадаьле, дас-нанас ала деза, дас-нанас аьннар дика дӀаэцаргда беро. Сона бакъахьа хет яхаш, цхьаволча даьна бакъахьа ца хеташ хул аз яхар. Цудухьа боккхийчарга из аргдар аз, кагийчарга аргдар аз, шоай вӀаштӀехьа ма доалла, е гӀалгӀай мотт яха мотт шумерский хана денз 5000 шу хьалха дӀаязбаь латташ ба шоана, гӀалгӀа яха дош латташ да шоана. Вай зугал йоазув оал цох, клинопись оал цох, цох лоабатах еш табличкаш тӀа латташ да гӀалгӀа яха дош. Из дош. ТӀаккха иззал къаьна хьабоагӀаш, вай даьша лорабеш хьабена, е гӀалгӀай мотт яхар вай даьша яхад, гӀалгӀай мотт хой хьона, укх дунен чу мел долча адамий мотт хой хьона, аьнна, из оал-оалаш хьабоагӀаш мотт ма бий ер. Тахан вӀашагӀ кхаьчача эсала ца хьовзаш, вай мотт лебе, дӀабахьа, из де Дала аьттув боаккхалба вай, Дала иман лолда вайна, цунга ладувгӀа, цу хӀаманга хьажа. Амин. Ха вож, тийша да-кх вай тӀехьа тӀайоагӀача хана мотт кхы а дегӀабоагӀаргболга, хьона студе хьавара баркал хилда, Даьла раьза хилва, болх беркате хилба шун, ха вож. Даьла раьза хилва шоана, Даьла раьза хилва шоана, е тема ийеш Даьла раьза хилва шоана. Раьза. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхоай «Кхоанен уйлаш» яха программа. Ӏадика хийла шун.